Hnav tso na. Nws txawj hais tsho hnav. Ua tab tshaj. Hais ze lawv lus tiam sis paub piav tes. Tawm tuaj nram no las, tawm tuaj no kuv thaij koj duab las. Hnav tsho tas ces tawm tuaj no. Kuv hais tias kuv yuav thaij nws duab rau hauv Facebook, YouTube. Es yog leej twg muaj dej siab no ces pab me ntsis dej siab los rau nws no nws zoo siab. No mas kuv los hais nws tuav tes tas no kuv los thaij. Yog nej leej twg cov nyob deb nyob ze na, yog leej twg yog kuv cov fan los yog tias yog cov phooj ywg es muaj lub siab zoo no ces pab me ntsis los rau me tub Phiab na yom. Ib pliag kuv yuav tso ob tug npawb xov tooj, ib tug xws li kuv tus yom, kuv yog Malina na, ho ib tug yog tub Phiab tus na. Es yog nej leej twg ho tiv tauj tsis tau rau tub Phiab no tiv tauj rau kuv los tau. Los las me tub Phiab. Tawm los nram no las. Tawm no na. Las, los mus puag pem, los mus zaum pem. Mus kev li no xwb na, txom nyem heev li na. Nws twb muaj 12 xyoos lawm, txom nyem tiag tiag li na. Phauj lawv khwv thiab, nkawd khwv khwv thiab ces nkawd tu tsis tshua tau nws thiab no, nws txom nyem heev li na. Pais pem toj las, pais pem toj las. Nws mus kev li no xwb, ces nws yeej tsis hnav ris li, hnav tsho li no xwb. Ces yog ib qho txom nyem kiag kiag li. Ua ib sim neej nyob mas txom nyem tiag tiag li na. Las koj puas hais dab tsi os, hais nyob zoo las. Ob sab tes nyob zoo las. Nyob zoo rau cov fan, nyob zoo rau cov fan nws paub tas hum, nyob zoo no. Nyob zoo. Nej leej twg muaj siab zoo pab nyiaj kuv thiab no. Hais lus las. Nej leej twg muaj siab zoo pab rau kuv, es thov kom nej tau koob hmoov zoo na. Nws txawj hais tau li no xwb na. Nws txawj hais lus, paub, yus hais lus nws paub tag tiam sis nws txawj teb ua tab ua taus xwb na. Me Phiab, koj puas tu siab os? Tu siab thiab los? Los. Leej twg hlub tshua txog tub Phiab no ces pab pab me ntsis dej siab rau tub Phiab na. Mus nyob tom ntej thiaj li tshav tsis kub. Lawm koj. Nyob hauv tsev xwb na, nyob hauv tsev ib leeg xwb, lawv pais teb tag ces nws nyob ib leeg xwb na. Nws txom nyem heev li, nyob tau 12 xyoos li no xwb na. Tsis muaj laub mus, tsis muaj mus qhov twg, nyob li no nkaus xwb na. Yog nej leej twg hlub tshua txog rau los tiv tauj rau tub Phiab thiab ne yom. Tiv tauj los rau tub Phiab thiab. Ib pliag saum no kuv tso nws niam thiab nws txiv tham lus me ntsis rau nej, thiab nkawd mam muab nkawd tus xov tooj rau nej sawv daws na. Yog nej leej twg hlub tshua txog tub Phiab thiab no los kav tsij pab dej siab los rau tub Phiab thiab. Noob, koj los thaij wb os. Txav pem toj me ntsis, tub Phiab, txav tom peb me ntsis, wb los thaij koj. Koj thaij, kuv twb thaij video. Ib xees rau tub Phiab na. Ib xees rau tub Phiab. Nias qhov thaij duab kom nws thaij duab kiag, thaij duab kiag ho. Nias lub kub thaij duab xwb ces nws siv video thiab nws thaij duab thiab. Ntau. Kuv hais lus, kuv hais lus, los peb los. Tam deb no thiaj pom tas tub Phiab. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Malina na, kuv yog Malina yom, kuv cov fan sawv daws nyob rau hauv YouTube los yog Facebook. Yog nej leej twg pom kuv qhov clip video no ces yog nej leej twg xav pab dej siab los rau tub Phiab no los nej hu tau rau tub Phiab tus xov tooj, ib pliag kuv yuav muab tub Phiab tus xov tooj tso rau nram qab na yom. Es nej hu tau rau tub Phiab thiab nug tub Phiab chaw nyob. Tub Phiab nyob rau Hib Loos na, Hib Loos, Moos Noos Haj na. Yog leej twg nug tau, leej twg ho xav paub lawm laj iab los hu los nrog tub Phiab tham na yom. Ho yog tias nej hu rau tsis tau rau tub Phiab nyob tim no tsis hu tsis laib no los nej hu rau kuv Malina los tau, kuv yuav tso kuv tus npawb xov tooj thiab tub Phiab tus tib si rau hauv Facebook los yog hauv YouTube na. na yom, es nej tiv tauj rau Tub Phiab tau thiab na. Leej twg muaj dej siab li cas ib duas ob duas 10 phav 5 phav los pab los tau rau Tub Phiab thiab na. Hais ua tsaug rau lawv sawv daws, ua tsaug rau nej sawv daws uas nej txhua leej txhua tus nej los ua tsaug los saib, ua tsaug nej los saib wb qhov clip video no na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Thov kom nej sawv daws khwv tau nyiaj na yom, yog nej leej twg pab tau los rau wb los thov kom nej khwv tau nyiaj thiab na yom. Li ntawd es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Es hais nyob zoo rau lawv sawv daws es nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus no. Nyob zoo, zoo siab na. Ces no yog Tub Phiab, yog Tub Phiab. Nyob zoo na, ntsia pem no na. Nyob zoo. Hais lus lauj. Nej cov nyob rau hauv YouTube los rau hauv Facebook, es txom txom nyem kuv tus me tub tsis txawj mus kev los nej ho pab txhawb nqa thiab os. Nej ho pab txhawb nqa rau thiab es txom txom nyem kawg nkaus li, mus tsis tau kev. Yuav mus qhov twg los kuj txom txom nyem kawg li. Yuav mus qhov twg los mus tsis tau, rau qhov tias yuav muaj yus tus me nyuam mus tsis tau kev ces yuav mus tsis tau qhov twg. Qhov tej hlob tej yau los lawv txawj mus kev tag, lawv txawj mus kawm ntawv tag. Yus ua niam ua txiv nyob hauv tsev ces yus thiaj pab tau yus tus me tub xwb os, yus thiaj pab tau yus tus me tub xwb. Nej txawj xav los nej pab txhawb nqa kuv tus me tub rau thiab, pab txhawb dej siab rau thiab os. Ua ib sim neej nyob xwb txom txom nyem kawg nkaus li. Peb los peb nyob teb chaws deb deb npab npab nauj xwb thiab ces kev ua luaj ua teb los muaj ntau, tsis pais ua los tsis tau noj, yuav pais ua thiaj tau noj thiab. Yus pais ua teb ua liaj ua teb los tsis muaj neeg zov yus tus me tub ces kuj nyuaj nyuaj kawg li thiab os lawm. Nej txawj xav los nej pab txhawb nqa pab dej siab rau kuv tus me tub thiab es kom txhob txom txom nyem thiab os. Peb kuj nyob deb deb rau teb chaws toj siab npab npab nauj ces tsis muaj tsheb caij, tsis muaj laub caij ces yus tus me nyuam los kuj mus tsis tau qhov twg, niaj hnub zaum ntawm qhov rooj los lub tsev xwb os. Mus lawm los tsis muaj neeg muab rau noj rau hnav ces yus kuj ib tug mus ua ib tug nyob zov xwb thiab. Nej ho pab txhawb dej siab rau kuv tus me nyuam thiab, rau peb cov niam tub thiab. Peb nyob rau hauv npab Huab Loos Noom Hej no ces kuj npab npab nauj es txom txom nyem kawg li thiab. Es koj niam, koj yog niam dab tsi, Hmoob xeem dab tsi? Nej pab txhawb nqa rau kom kuv, kuv yog niam Neej Lauj na, kuv yog niam Neej Lauj xeem Hmoob Xyooj os, nyob rau npab Huab Loos na, Muaj Noom Hej na. Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi? Nkauj Hmoob xeem Lauj os, kuv yog nkauj Hmoob xeem Lauj, kuv los yuav kuv tus txiv yog xeem Hmoob Xyooj os. Ces nej xav tau no thiab nej hlub no ces nej pab txhawb nqa kuv tus me nyuam rau thiab kom txhob txom txom nyem thiab os, kom kuv txhob tu nyuaj nyuaj es kuv txhob txom txom nyem thiab os. Koj puas muaj npawb xov tooj? Muaj kawg. Muab koj tus npawb xov tooj hais kom nrov nrov rau hauv no. Saib kom koj, no yog niam Neej Lauj Thoj nyob rau Hib Loos no, nkawd muaj ib tug tub es txom txom nyem li no, yog nej leej twg ho hlub tshua txog es rau Tub Phiab thiab niam Neej Lauj nkawd no los nej tiv tauj los rau nkawd, pab tau dej siab li cas los pab tau rau nkawd. Nim no kuv zoo siab tias nim no peb txheej nim no peb sib sib hlub tsis zoo li thaum ub lawm. Cov me nyuam ntsuag los kuj dim kev txom nyem ntau, cov neeg txom nyem los kuj dim kev txom nyem ntau thiab. Leej twg ho muaj dej siab muab pam muab ris tsho no los kav tsij muab tuaj rau me Tub Phiab thiab niam Neej Lauj nkawd thiab na yom. Es kuv yuav muab nkawd thaij tso rau hauv kuv tus YouTube, Yog nej leej twg ho tiv tauj tsis tau rau nkawd no los tiv tauj rau kuv tau thiab. Kuv tuaj ntawm qub zog no ces kuv pom Tub Phiab yom, ces kuv mam li tiv tauj rau Tub Phiab, tiv tauj rau nej thiab. Yog tias tau dej siab kuv mam kom Tub Phiab ua tsaug rov qab rau nej txhua leej txhua tus na. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus es Tub Phiab nkawd muab npawb xov tooj tag rau nej no ces nkawd yuav hais nyob zoo rau nej. Kuv lwm zaus kuv rov qab los no ces kuv rov qab thaij dua. Yog nej muab tau dej siab los rau, yog nej hu tau rau nkawd no ces nej hu nrog nkawd tham kiag na. Nej tsuas hu tias puas yog Tub Phiab no ces nkawd mam teb rau nej. Ho yog nej hu tsis tau rau nkawd los nej hu rau kuv tau thiab yom. Kuv yog Malina, kuv ib txwm txhawb nqa lawv cov neeg txom nyem los ntau ntau tab sis mas txhua yam tsis yog kuv, kuv tsuas yog tus mus pab kev taug kev xwb os. Txhua yam yog kuv cov fan sawv daws nyob hauv YouTube thiab Facebook es pab txhawb nqa xwb na. Es txhua leej txhua tus es ua tsaug rau nej cov es nej pab pab kuv los tas li na yom. Es tsaug uas kuv tsis hnov qab li, yog nej leej twg ho muaj tej tug es txom nyem los nej sib tham sib tham ces peb mam ho sawv daws sib pab thiab ne yom. Tshawb npawb xov tooj tuaj rau. Mas piav rau hauv xov tooj no. Koj puas ntshaw lub tsheb laub na? Ntshaw los? Ntshaw tsheb laub no na. Ntshaw lub tsheb laub es xav mus kev. Nws txom nyem heev li mus tsis tau kev li. Luag tej txawj mus kev ces luag mus kawm ntawv tas luag mus khwv tau luag noj, yus tsis txawj ntawv ces yus kawm seb ntawv thiab yus mus tsis tau kev ces yus txom txom nyem heev na. Hais kom nrov nrov. No yog kuv tus me ntxhais Melina os, los pom peb cov niam tub es kuv yog nws tus phauj ces nws los pom no kuv cov niam tub ces no nws hlub hlub kawg, nws hlub hlub kawg nws thiaj los thaij. Tsis laib ne ntxhais. Yog na, tsis laib na. Qhuab tus los? Nws yog kuv tus me ntxhais thiab os, nws los txog tim qub zog no es pom peb cov niam tub txom txom nyem kawg li, nws kuj los no muab thaij thaij xa tuaj rau nej saib thiab os, seb nej puas pab txhawb nqa thiab os. Yog nws txhob los ces ntshe nws twb tsis pom thiab, thaum nws los mus yuav txiv los yog los mus khiav teb chaws lawm no nws tseem me me ces nws tsis paub thiab os. Zaum no nws ho los pom ces kuj me nyuam, tus me nyuam los ho loj loj lawm nws mam li los pom thiab. Nws yeej kuj txawj xav thiab kuj hlub kawg nkaus li, nws thiaj muab wb ob niam tub thaij xa tuaj rau nej saib os. Es muaj dab tsi los nej ho hu hu los rau kuv tus npawb xov tooj no thiab os. Tus npawb xov tooj es yog 0348297294 os. Hais ib lwm ntxiv. Npawb xov tooj, kuv tus npawb xov tooj ces yog 0304829724 os. Ntawd ces ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej txhawb nqa thiab tiv tam peb los tas li no yom, es ua tsaug rau nej. Peb yuav tsis hnov qab rau nej txhua leej txhua tus. Nws yog kuj txheeb ze kuv na, kuv tus phauj thiab yom. Tab sis mas kuv twb mus ncaim ntawm Hib Loos no tau 20 xyoo no, 15 rau xyoo no tsis tau tuaj ces qhov rov qab los txog no ces mam los pom ces kuv tsis muaj nyiaj ces kuv tsuas muab tau ob xees xwb yom. Yog nej leej twg ho xav pab txhawb nqa kuv thiab Noob Phiab thiab no los nco ntsoov tiv tauj rov qab los rau Noob Phiab wb ob nus muag yom. Kuv yuav coj nej rov qab tuaj saib Noob Phiab dua ib zaug ntxiv thiab na. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus es hais nyob zoo no mas, neb hais nyob zoo rau lawv sawv daws ces peb tawm hauv clip no lawm na. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na.